Malawi Today. Iwe mwenda chabwino bwana, mwenda chabwino bwana. Iwe samala bwana, yende chabwino bwana, usatamange kwa mbili iwe. Iwe mwenda chabwino bwana iwe. Mwenda chabwino bwana iwe, mwenda chabwino bwana iwe. Iwe mwenda chabwino bwana iwe. Ai ndio hiyo. Mwenda chabwino bwana iwe. Mwenda chabwino bwana iwe. Mwenda chabwino bwana iwe. Iwe ni samali ya bwana iwe. Samala bwana iwe. Iwe na chabwino bwana iwe. Tikudalia ya moyo, tikudalia ya moyo. Tikudalia ya moyo. Yenda chabwino bwana iwe. Yenda chabwino bwana iwe. Tikudalia ya moyo. Yenda chabwino bwana iwe. Mtsogolo dziko lino Profesa Arthur Mutharika wafika mdziko muno lero kuchokera mdziko la South Africa. Mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC a George Kasakula komanso mkulu wakale woyendetsa chuma cha bungweli a Jackie Kamwachale akaonekera ku bwalo la milandu mawa. Ndipo mkhaniza masewero komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera yalowa mugwirizano ndi kampani ya Finka yomwe idzithandiza mpikisano wawo waukulu ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC a George Kasakula komanso mkulu wakale oyendetsa chuma cha bungweli a Jackie Kamwachale akaonekera ku bwalo la milandu mawa potsatira kumangidwa kwawo dzulo. Mneneri wa polisi mdziko muno a Lael Chimtembo wati awiriwa akuganizira kuti anagwiritsa ntchito ofesi zawo molakwika komanso anasakaza chuma cha bungweli. A Chimtembo akuyankhula ndi Geoffrey Shinawa. Ndizoona akulu akale awiri a George Damaseke Kasakula amene anali mkulu wakale wa MBC amachokera mudzi wa Kasakula tiye kawamba ku Kasungu komanso a Jackie Kamwachale azaka 54 amene wanali mkulu woyang'anira za chuma ku MBC kufikira chaka cha 2025 iwo amachokera kwa Nyambo kumwe ikulu phambala mboma Nchewe. Mwamanga apo waganizira milandu yanji akulu amene wa tawatenga owaganizira milandu yakusagwiritsa ntchito bwino office imene amagwira. Anthu awiri amenewa akasokoneza ndalama kuma bank account a bungwe la MBC komanso amathakulola anthu kulengeza malonda mwaulere mosapereka ndalama. Zitachitika izi anayesetsanso kufufuta marekodi kuti zinthu zawozo zisaoneke. Komanso tinapeza zinthu ziwiri zitatu monga mkulu wakale kutenga banja lake kukagona ku hoteli ina yayikulu mu mzinda wa Lilongwe zimene zinali zoyenera ndondomeko za ntchito yake. Munthu ikuyembekezeka kupita patsogolo pa polisi ya Ndilande mu mzinda wa Blantyre potsatira kumangidwa kwa malo odikirira anthu omwe amabwera kudzatula madandaulo. Chipatala cha matenda a Cancer cha International Blantyre Cancer Center IBCC chagwiritsa ntchito ndalama zoposa 70 million kwacha pomanga malowa komanso chakozanso polisi ya Ndilande poipenta. Zambiri mu ripoti la Simeon Boyce. Mkulu wa chipatala cha IBCC Michael Mlowa kupereka malo atsopano odikirira anthu odzapereka madandaulo ku polisi ya Ndilande mu mzinda wa Blantyre kwa Commissioner Lavmo Mwabumba. Polankhula atapereka malowa Amlowa ati chipatala chawo chinaganiza zomanga ndi kukonza polisi ya Ndilande ngati njira imodzi yofuna kubwenzera kwa anthu aku Ndilande kudera lomwe iwo amagwirira ku ntchito zawo. Chipatala chachikulu cha International Blantyre Cancer Center chili mu dera lomwe lino la Nyambadwe limene timagwira limodzi ndi Ndilande Police Station. Ndiye chinali cholinga chathu kuti monga ife a International Blantyre Cancer Center IBCC mu ntchito zina ndi zina zimene timathandiza ma communities through my initiative amene timati CSR tinachiona chabwino kuti tithandizenso chipatala tithandizenso police station ya Ndilande imene timagwira nayo ntchito pafupi.
ichi chinakomera afounder athu achipatala Dr. Thompson Mpenganjira amene tidakhala pansi limodzi ndi officer in charge kuno kuti tingathandizire motani pa zimene zili zoperewera pa Ndelande police station pano kuti titukule police station imeneyi komanso kuthandiza anthu amidzi ozungulira police station imeneyi. Ndipo commissioner wa polisi ku dera la South West Alavmo Mabumba anati izi zaonetseratu kuti mgwirizano wabwino pakati pa anthu a ntchito za malonda komanso nthambi ya zachitetezo ungathandize kubweretsa zipatso zabwino kwa anthu okhala ku derali. Anthu ambiri amabwera kuti azalandire chithandizo kuno ku polisi, koma akafika podikirira chithandizo choyenerera amasowa malo abwino okhala, ndipo zimene apanga a International Blantyre Cancer Center ndi chinthu chapamwamba kwambiri ndi umboni wakuti kuli anthu amene ali nafe kugwira nafe ntchito limodzi popitisa chitetezo pasogolo. Umboni wakuti anthu akafuna kubwera kuzalandira chithandizo ku polisi kuno azapeza malo ene kuti angakhale akudikira chithandizo. Chipatala cha IBCC chomwe ndi akadaulo olimbana ndi matenda a kansa chinakhazikitsidwa ndi bungwe la Thompson ndi Barbara Mpinganjira Foundation. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Mmodzi wa akuluakulu a chipani cholamula cha DPP a Simon Vuakaunda alimbikitsa anthu amdera pakati m'boma la Rumpi kuti adzavotere yemwe akuyimira chipanichi pa mpando waphungu wa nyumba malamulo Awalita Moya Mkandawire pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 March. Akaunda omwenso ndi phungu wa nyumba malamulo dera la pakati m'boma la Nkhatabe apereka pempholi pa msonkhano okopa anthu ku Rumpi. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano ku Rumpi, Vuakaunda ati boma la chipani cha Democratic Progressive DPP lili ndi mbiri yabwino yopereka ntchito zachitukuko m'dziko lonse, ndipo chipanichi chikupitiriza kudzipereka kusintha miyoyo ya Malawi. Choncho Akaunda apempha anthu ovota mderali kuti atuluke mwaunyinji pa tsiku la chisankho ndipo adzapereke mwayi kwa yemwe akuyimira chipani cha DPP Awalita Moya Mkandawire kuti akhale phungu wa nyumba malamulo wa derali. A profesa akufotokoza kuti aika 5 billion kwacha constituency development fund kwa MPRS ndi anthu ku Rumpi Central avote MP wa DPP Awalita Mkandawire ndi chilenga chakuti ntchito zimene a profesa akuzinena zija zili mu 5 billion constituency fund mmene muja muli ntchito monga kukonza town ino ya Rumpi paboma pano, misewu yonse ikhala yatala ya patauni pano, komanso kukonza maskulu timakliniki ting'ono kuyika mankhwala mzipatala, komanso muli ngongole za amayi ndi anyamata. Aprofesa akulonjeza nkhani ya chakudya kupyerera mu ulimi wa makono. Ndiye ntchito zonsezi kuti anthu kuno ku Rumpi tipindule nazo, kofunika kuwapasa support a Professor Arthur Peter Mutharika, komanso kuvotera mwana wawo amene ayimika kuno ku Rumpi Central amene ali candidate wa DPP Awalita Mkandawire, komanso tikavotera Awalita tikavotera DPP tikavotera chitukuko. Ndipo yemwe akuyimira chipanichi pa mpando waphungu wa nyumba malamulo Awalita Moya Mkandawire ati ndi wokonzeka kuyimira anthu a ku Rumpi Central pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 Marichi. George Mkandawire, MBC, Rumpi. Munkhani za masewero, komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera yasirana mgwirizano ndi kampani ya Finca yomwe idzithandiza mpikisano wawo waukulu ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Poyankhula pamwambo osayinirana mgwirizanowo ku Mpira Village ku Chiwembe, mkulu woona za malonda ku kampani ya Finca Amadalitso Jonazi wati kampani yawo yalowa mgwirizanowo pofuna kulimbikitsa chitukuko cha masewero komanso kutukula miyoyo ya anthu kudzera mu ndondomeko zina zomwe zili mgwirizanowo. Ndifo sangalala pa tsiku la lero kuti tikupanga announce partnership imene iyi ndi Southern Region Football League through the support imene amalandira from Football Association. Ndi chinthu chapamwamba kwambiri, monga mudziwa kuti mpira umabweretsa wina aliyense pamodzi. Ku Malawi kuno aliyense mpira amaukonda,
andi mpira umapangitsa kuti achinyamata kaya munthu wamkulu abwere pamodzi pamene akukambirana zinthu, kugawirana nzeru zosiyanasiyana. So finka ngati organization imenenso imagwira ntchito ndi achinyamata komanso wina aliyense m'Malawi inachiona kuti ubale umenewo utithandizira kuti tikafikire kwa ma customers athu komanso ena mwina sakudziwa za finka kuti finka ndi chani, kuti adziwe kuti ife ngati finka ndi bungwe limodzi limene timakhulupirira ndithu kuthetsa umphawi mdziko limeneli komanso kwina kulikonse kumene finka imapezeka. Ndipo wapampando wa komiti yoyendetsa masewero a mpira kumwera Dailes Kachala wati kubwera kwa kampani ya finka kuthandiza kweza masewerowa mchigawochi. Nkhani imene tayilandira bwino ndipo ndikulephera kuti ndingapanga express bwanji chimwemwe changa, koma ndi chachikulu. 100 million ndi ndalama yambiri yomwe ithandizire ku masewero a mpira komanso mwina muzochitika zambirimbiri zokhuzana moyo wa anthu, especially anthu akumwera, anthu a mpira, kuphatikizako ino amene mmakonda mpira. Ife tikhala link yanu pakati pa finka ndi anthu amene mwina azifunaso zingongole, especially anthu okonda mpira. Momwe mwanenera ukwati zimangovuta kuti nthawi zina umazatha, koma ukwati sumayenera kutha, ndipo ukwati wathu ndi wa mpaka kalekale. Behind the scene tinanena kuti chaka chinocho ndicho kufuna kuti atione kuti tiyendesa bwanji, koma kukubweraku muzaona kuti tikusayinira mgwirizano wa long term. So musadandaule za chaka chimodzi chifukwa kumene koko tinakamba mwina sitikanatha kungofika kuti tipange zaka zitatu 4 asanatione kuti tigwira bwanji, koma tigwira ntchito moti iwonso akhulupirire kuti we are professionals, china chilichonse tichiyendesa bwinobwino. Pomaliza nkhanizi naiso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah watsindika zakufunika kuti Amalawi azilemekeza ufulu wa anthu a Congo la albino komanso anthu olumala ngati njira imodzi yothandiza kweza miyoyo yawo pachuma. Dr. Ansah amayankhula izi pa bwalo la Bwemba Baptist mudzi wa Chinsanda, mfumu yayikulu na Maguya, boma la Lilongwe, komwe anakapereka katundu osiyanasiyana pansi pa Dr. Jane Ansah Foundation. Charles Wahala ali ndi ripoti. Pamambo Dr. Jane Ansah anatsindika kufunika kuti pakhale kugwirana manja pofuna kuchepetsa kuvutika komwe anthu osiyanasiyana akukumana nako. Iwo anati nchifukwa chake bungwe lawo lothandiza la Jane Ansah Foundation likugwira ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno ndi cholinga chofuna kuchepetsa mavuto osiyanasiyana omwe anthu akukumana nawo, kuphatikizapo anthu omwe ali ndi ulumali komanso anthu omwe ndi achi albino. Iwo ananenetsa kuti ndikofunika kwambiri kuti ufulu wa anthu udzilemekezedwa kuti adzitenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana ndi kuti adzitha kutukuka pa ntchito zachuma. Bungwe limeneli la Dr. Jane Ansah Foundation choyambirira likufuna kuti liwonetsetse kunena kuti anthu ovutikitsitsa amene alovutikitsitsa osati chifukwa choti ndi alesi, koma pali zina zokhoma m'moyo mwawo ngati ukalamba, ulumali ndi albinism. Ndiye anthu amene wawa kuti apatsidwe danga, monga tikudziwa kuti tili ndi maufulu ambirimbiri achibadwidwe. Maufulu awiri ena, ufulu ukupezeka mu ndime 29 ndi ndime 30 ya constitution yathu, imene manena kuti aliyense ali ndi ufulu omagwira ntchito zobweretsa chuma m'moyo mwake. Komanso kachiwiri aliyense m'Malawi muno ali ndi ufulu wa chitukuko. Ndiye ufulu wa chitukuko sikuti tingwapatsa anthu kaya ufa lero chovala mawa, koma chimene tikufuna kunena kuti akhale ndi kuthekera, kunena kuti pa iwo okha adzakwaniritsa zosowa zawo pokhala iwowo akuthamangathamanga ndi kuchita zinthu zoti zatukule. Bungwe lothandiza anthu la Dr. Jane Ansah Foundation lapereka ufa wachimanga, njinga zakapalasa, zovala komanso mafuta kwa anthu omwe ali ndi khungu la albino kuti azidzola. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Wiskes yapempha anthu akufuna kwabwino kuti azithandiza anthu ovutikitsitsa omwe amakhala m'matauni.
iwo apereka pempholi pomwe bungwe la Beautify Malawi BIM Trust limapereka thandizo kwa anthu ovutika pa bwalo la zamasewero la Nyasa ku dera la Area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Mwayi Mtumodzi walemba ripotili. Nduna ya zachilengedwe yomwenso ndi phungu wa dera la Lilongwe City na Nkhaka Patricia Whiskes wayamikira bungwe la BIM Trust kamba kofikira anthu ovutika omwe amakhala m'madera m'matawuni omwe nthawi zambiri amayiwalidwa polandira thandizo. Ndinothokoza kwambiri kwa First Lady wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika komanso bungwe limene lila BIM chifukwa choganizira kuti akhoza kubwera kuno ku Nankhaka kuzatithandiza ndi vuto limene lila chakudya. Nankhaka ndi limodzi mwa madera amene avutika kwambiri ndi njala chaka chino. Inde muno ndi mtawuni koma mtawuni muno tili ndi magulu anthu osiyanasiyana, ena okuti odikirira nyumba za anthu, ena okuti akuvutika ngakhale pokhala pamene. Anthu amenewa ambiri mwa iwo sagwira ntchito, alibe mabizinesi okhazikika, kotero kuti umoyo wa tsiku ndi tsiku makamaka kumbali ya chakudya ukumavutirapo. Ndiye thandizo limeneli labwera mu nthawi yake mokuti mwapaderadera ine ngati MP wadera lino komanso mwalo mwa mafumu onse ndi anthu onse okhala muno mu Lilongwe City na Nkhaka ndifothokoza kwambiri ku bungwe la BIM. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Beautify Malawi BIM Trust Afane Kachale ati bungwe ili ndilodzipereka kuthandiza anthu ovutika mdziko muno posatengera dera lomwe amachokera. Atituma ndi mayi a fuko lino Professor Gertrude Mutharika amene chakhala chikwakhudza kuti anthu nthawi inoyo ndi anjala. Ndiyo popeza apatsidwa chakudya ichi anatituma kuti kagawire nkoni anzathu ku Nankhaka kuti nawonso athe kupeza chakudya. N'chifukwa chake mwationa kuti lerolo tafika kunoko. Ndipo a Joyce Ntalika ochokera ku dera la Dubai anayamika bungwe la BIM kamba kathandizoli. Inetu apa ndilosangalala kwambiri polandira thandizo limeneli. Malingana ndi mmene tikukhalira m'makomomo muli mavuto akulu kwambiri. Tikadya lero chakudya ndi kuti pali masiku kuti tidye. Koma apapo tikwathokoza amayi athu a Gertrude kuti agwira ntchito yayikulu ndipo mtima umene wasasiye mokuti apapo ndithu tikadya masiku angapo tili pa mtendere. Anthu 500 ndiomwe alandira thandizoli lomwe ndi ufa, soya pieces ndi mchere. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati ntchito zamakono za makina a kompyuta zili ndi kuthekera kopititsa patsogolo chuma cha dziko lino ngati atazikhazikitsa madera onse omwe amatukula chuma cha dziko lino. Namalomba anena izi lachinayi ku Lilongwe pomwe kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi anawayendera ku maofesi awo komwe mwazina anakambirana zopititsa patsogolo ntchito zamakono za makina a kompyuta mdziko muno. Smart Chalika andi zambiri mulipotili. Polankhula pa msonkhanowu Namalomba anapempha boma la Japan kuti lithandizire dziko lino kupititsa patsogolo ntchito zamakono za makina a kompyuta ponena kuti zili ndi kuthekera kosintha kagwidwe ka ntchito mu nthambi zosiyanasiyana za boma komanso kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Malingana ndi Namalomba, boma la chipani cha Democratic Progressive pansi pa utsogoleri wa Professor Arthur Mutharika ndilodzipereka kuonetsetsa kuti nthambi zonse za boma zikugwiritsa ntchito njira zamakono pa kagwidwe kawo ka ntchito, ndipo iwo ati izi zithandizira kuthana ndi ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Ndiye tinathokoza kuti mwakhala mukutithandiza, koma timafuna kuti kutsogoloko popeza kuti dziko lidasintha kudabwera njira zamakono, njira zake tinzogwiritsa ntchito makompyuta. Ndiye timati tipemphe kuti mukamatithandiza kapena chituko china chilichonsecho musayiwaleko nkhani ya makompyuta. Zitithandizira kwambiri kuti zina zimene zimachitika katangale mwina amene amachitika pa nsewu kuchedwetsana kumene kumachitika mwina muzosiyanasiyana, tikakamba za ku immigration anthu makayima pa line kumene kuja opanga malaisesi kumene anthu kumachedwa kumene kuja makhala nthawi asanathandizidwe zimenezi pamene kuyimitsidwa pamene paja kumapangira za chinyengo anthu kumapereka ndalama zimenezi chamwina mwake zidakasiya chifukwa chachani, chifukwa chakuti tugwiritsa njira zamakono. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi ati boma lawo ndilodzipereka pothandiza dziko lino m'magawo osiyanasiyana maka m'magawo ntchito zamakono popititsa patsogolo chuma cha dziko la Malawi. Zokambira nazi ati zilimbikitsa ubale komanso kupititsa patsogolo ntchito zamakono za makina a kompyuta pofuna kupititsa patsogolo ndi kukweza chuma cha dziko la Malawi. Smart Chalika, MBC Lilongwe.
mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wafika mdziko muno lero kuchokera mdziko la South Africa. Ndege yomwe anakwera mtsogoleriyu inafika pa bwalo la ndege la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe lachinayi masana pamene nthawi imakwana 10 minutes past 5. Tate wa dziko linoyu yemwe anali ndi mayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika analandidwa pabwalo ndi mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi. Profesa Mutharika anayenderanso perete wa asilikali ankhondo a dziko lino MDF. Profesa Mutharika anachoka mdziko muno pa 1 March 2026 kupita mdziko la South Africa komwe tsopano abwerera kuno kumudzi. Boma lati kulimbikitsa mgwirizano wa anthu ochita malonda kudzera pogwiritsa ntchito njira zonyamulira katundu pamadzi ndi njira imodzi yothandizira kuchepetsa mtengo wa mayendedwe komanso kuti katundu wa mdziko muno azipezeka misika kunja. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri ndimwe anayimira nduna ya zamtengatenga pamwambo otsegulira msonkhanowu. Miriam Kaliza afotokoza. Anthu okhudzidwa ndi ntchito za mayendedwe apamadzi ochita malonda ndi ena ambiri akukumana ku Lilongwe kuti akambirane mmene angathandizikire pa malonda kugwiritsa ntchito njira zapamadzi. Boma lati mgwirizano mu gawo la kayendetsedwe ka malonda pamadzi ndi wofunikira kuti malonda aziyenda bwino komanso kuti mtengo ochitira malonda utsike. Polankhula pa msonkhanowu, nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri anati dziko la Malawi likuyang'ana njira zochepetsera mtengo wa mayendedwe omwe ndi waukulu kwambiri kuyerekeza ndi katundu amene amalowa mdziko muno. Ndunayi inatinso boma likugwira ntchito yolimbikitsa mayendedwe a panyanja ya Malawi komanso kukonza malamulo kuti malonda aziyenda bwino pakati pa mayiko omwe ali mu mgwirizanowu. Chofunikira kwambiri ngati dziko tione kuti njira zina zimene tingapange ndi zotani, monga kutsegula nyanja yathu cholinga choti katundu wambiri adzibwera. Chitsanzo ndingakupatseni ndi chakuti sitima imodzi imanyamula matanzi ambiri kwa basi, amene kuti sitima ija itsitsa ifunika matraki ambiri. Matraki amene aja akugwiritsa ntchito mafuta, akugwiritsa ntchito misewu yathu, akupanga zotere, nchifukwa chake zimadulirapo. Ndiye titatsegula nyanja yathu mwina zitithandizirako kunena kuti tichepetse mtengo wa katundu wathu. Ndiye kuti tikapanga katundu wathu pano nkupititsa kunja tikatha kugulitsako mopikisana ndi anzathu, chifukwa choti anzathu chimene amatipitilirira ndi chakuti katundu wawo amakhalapo ochipa, chifukwa choti mayendedwe yawo ndi osavuta akatunduyo. Mlembi wamkulu mu bungwe la Maritime Organization for Eastern, Southern and Northern Africa, Akasimu Mpata, anati kulowa kwa Malawi mu bungweli kuthandiza kuti malamulo a dziko lino agwirizane ndi malamulo a dziko lonse okhudza kayendetsedwe ka sitima. Ampata ananenanso kuti pafupifupi 90% ya malonda pa dziko lonse amayendetsedwa kudzera pamadzi, koma mayiko ambiri ku Africa sachita nawo malonda awo. Nawo ochita malonda mdziko muno akuti ndondomeko itatsatidwa iwathandiza kuti adzipereka ndalama zochepa polandira kapenanso kutumiza katundu ku mayiko akunja. Arabitha Kapengule ndi mmodzi mwa ochita malonda awa. Mavuto omwe timamana nawo ndi mitengo makamaka ya mene amatipangira charge anthu ena. Ndiwo yaluke forward kuti awawa atipatsabe mitengo yabwino yobweretsa katundu wathu. Komanso kuti katundu athu azifika yese bwinobwino. Fama peze kuti nthawi zina taitanisa katundu jamwina wina wasowa. So we are looking forward tukufuna awawa ndithu atithandizire kuti zonse fe business. Dziko la Malawi lalowa nawo mu bungwe la Maritime Organization for Eastern, Southern and Northern Africa ngati njira yolimbikitsa mgwirizano wa mayiko mukayendetsedwe ka malonda ndi mayendedwe apamadzi. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza.